Bo mande nwng baire o phai? Do nwng baire phai bono to nini bihik nogo tongo, nini ama bono tongo le logi o. Nwng tabuk nini bwsai hwnjak sai do. Nini bwsai hwnjak sana muso. Nini bwsano accept khai khe na. Nini bwsa se hwnwi nwng bai khe nini bwsano yakar kha, mane khe nwng bono bwsai tongkha. Ani bwsai abo ani bihik bui o slawi tongma bagwi ang bono khari yakarwi kwlangwi bono logi thanai hwnwi nwng bono sakha na ble. Sal saka saya sadi. Kubui kok khna kha da. Mane khe nwng bono bo thokai tongkha, nini bihik bo thokai tongkha. Nini bihik pregnant wng thangkha khe nwng oino. Naituk kha tamo hwnwi. No. Hwnkhe nini dol ni mung twma bo sadi. Ha? Nini dol ni bumung. Somir. Somir. Call khai di, phone ko. Call khai di. No, bono number kwrwi da call khlainai. Tabuk nwng bono patok phuru nwng bono sakha na ble nini hik nwng bai tongya, ba nini hik oni swlawui tongo, nwng nini bihik nwng bono choritro tisa khna ble yasi. Tisa kha tisa sari. Tisawi nwng bono to sawi to bono bisas khlai phai khna ble. He da? Nini, nwng tabuk bono sakha na ble je bini bohok bwsa tongo nini ya buini sini sai tubukha. Sabo sai da? Sakha na ble nwng bono, nwng bai khe sara sa kokno. Nwng bai bo kaijagwi phaisi nini nogo phaisi bo obono wngkha nwng bai khe bono sara kha je o nini bwsai anai. Nwng bai kaijakma bosor kaisa wngkha, tabuk bo pregnant wngmani se 9 months siko. Bo kaijak swkang pregnant wng phaikha nini nogo. Haida sare. Tamni bagwi nwng kaisa kaisa no bihik no haino khela da ma tong bwrwi rokni life no. Tei chengra da ma tong. Ano bo life thungya bwle. Sab thungsa khe tabuk. Police o surrender ri hwnkhe ani babu song je ni mungwi FIR rwmani withdraw khlai manya. Withdraw khlai manya, ang to already police no nini document rwgwi rikha. To police rok bo verification khlainai. Aboni bade norok minor twtwi no kai rok hwnkhe nini babu ama babu song bo problem tonwi thago. Haini bagwi nwng thangwi surrender ma khlainai. Bujikha? Nwng no kebo buya kebo tokya. Omo mungtwi norok hinmai nwng kaisa bul khlaikha, okay bujio. Tobo khe nini loge loge khorok bwswk borok rok kosto man tongkha uansukmani. Oro nini ama tongo, nini babu tongo, tei nini hik bo jottoni kotor problem o klaijak tabuk. Phainai maso delivery wngnai. Bo o delivery somoi se bini bwsai osor nangmani somoi. Right? Aboni bade nini hik ni bini ma pha, bini ma pha bo problem o khlainai. Because norok wngkha minor no khainai wngkha. Nini hik phano se tamo phano 18 bosor kaya kho, ba 16 bosor thwngno, 16 bosor thwngno ba pregnant wngkha hwnkhe. Right? Haini bagwi sao mwnai, kunu ya, nono kebo buya, kebo tokya. Kunu phano khlaiya, nogo thangdi, nogo thangdi surrender rwdi. Phaikha, nangkhe nini hik bai nwng teisa maphi sani phano thangwi tongdi, o hamjakmani yang yang ni hamjakmano pogwi thangwi phai. Kaisa nwng hik hwnwi songwi nakha, obo hik nono thangwi rwdi, tamo nini a jaga bwsao phaiya nai tongo. So, bwsano to nwng khibi rimaya, bwlwi nini ya, nini nwng bwlwi maya amo. Nini kaisa responsibility tongwi thanai. Nini boyes kaya khung nwng chakri bo tonglak, bo puji tonglak. But nwng kaisa lama no naituk manai, nini hik ni logi tong manai nwng.